Үтөкүнүнэн күндүкүс сайын кэрэччүлэр бүгүн биһиги бэрибит эмтэх үнэйлэр тустарынан болуға. Бүгүн биһиха ылжытты кэлэ отоғут Ирина Гаврилева. Дараба. Дараба, Ольга. Үтөкүнүнэн күндүк кэрэччүлэр. Ыымый болла. Мен бүгүн бу ыымыйга ханнык эмтэх үнэйлэри тергенге олордор туһунан кепси келдим. Да, бу отунан жарыктамытын көхөр атта Ирина. Отунан руккаттан жарыктанамын. Бу билигин өндөдө күнө оголорум билигин жол хаттар үс курстар болду ази. Кинилер олох кыра түрө бүтүрүн кеннеттен отунан эм кереди. А, бу укроп утун берен, ромашка утун берен, интригине бай билигин ханадык. Аны берилер жайла кабит. А чана таблеткалары эн испекка бу же Оттон окко охтор этим аха, окко охтор этим. Ордук хевлемин аха. Антон бу били сахабы тирин отторун хомуян туханан сеп. Бу ага яхыллагыта чей туханан били мода ден. Аха. Аха, келлагади. Аха. Чей туханан били якпын бар бытым элбеги. Ол били халжамын бу тергенге үнэ илэх, эмтэх үнэ илэр олардук касине битти. Ону юретен билигин тергемер оларды бу унсылай. Онна же бу ыымыйттан хагалан расаданнан биһиги бэйбит үннер ихбитинсеп онна хайын олорда бут мон үчө бадык барта үннер дия сака сереге сака сереге барта шөй байдык үннер бу календула ден бу календула ден руккаттан бар бит бу биһе бэдер бит эмелер дулдар бит ону мен бастан биле билбет этим буллага ди ону бу билигин бу бу маннык болор ол бу календуланы эн магыңгыттан ламмын Ага, сиеметин де. Ага, сиеметин ламын оларды бутум. Ага, чугай сипта. Бу туакка тухалагы календула. Бу календула түргөн байтык үнөр. Ага, жандар эми үнөрлөр эбит кенен баран бу кини эмдеген билбеттер эбит. Ага. Календула деген бу кини противовоспалительный. Биги доробуя бутун догор көтөр. Ага, биз доробуя бутур көмүлөр деген. Же мен бире тихим барабын отогот кеги бухетнан. Эмтир, Жету ағары ғырғын суы қоңырыр деген ұлғанды қаңыр баттым мен. Көмілігір дейді. Көмілігір, оттыр көмілігілдер. Кенілдер бұл бігігі күннәғі ұлық бұтығар бар бұл ұлық дақты. Бігі оттырға ұлғыры дақ бұтынәрі келбәққа. Нар маның профилактика құрдық, әрдеттен иәғы жаққа әпті. Бұл үйін бұл маны білген бұл чай егін оңырыру қайдық олардыры көрдірі өкпіт, қайдық чай оңырыру көрдірі өкпіт. Жа, аң бастан жа бігеге бұл мағыңы дейе біт, оны ара семелері көрі бітті, ән бігегіттен кәлін ала чүкінде. Бұл ромашканы, аптечный ромашка дейін бар, лаванданың ағы білігінде өнерірген. Оны тұқамай қанынық оту өбілігіні жа бұл. Үйіндерер бін керген егерді. Мен бастан ән бұл оқыр көріп өтім, ромашка мәне қуық мәнді. Семеті мәне қуық, онына ромашка дені жүндер білі, о, меға тергемер ромашка үйіндерден. Кені атыттарда. Ромашка өтім білген көрдірер бүт, лекарственная ромашка денсе. Бұл мәнінік. Ромашка равновидіңа әлбәғ. Бұл ұлағына именно лекарственная ден. Оны ән бұл оқыр көрім барамын, ой, ромашка бар әбіттемін. Әрген жүбітім мағыңғар, онына ромашка бар әді. Сүйірен келен атылыс бұтым. Үші бәді күйіне. Үші бәді күйіне, наға жүй сұттағы бейт. Бұл бастан үйінерерге жонлар әділдер. Ромашканы мен әк үхін көбе ғану, жоғына үйінер бұл бұл денсеп. Әнімен жағыр үхін көсіп бұл. Аң бастан ұс бұтым. Оны мен білген болылағына туы құратылағын көпсе қым барым. Бұл ромашка бұтын үхін көбе ғам барын, хем бір бастықы бір емеға көрі қарайын ады. Расадын ордыр бұдырындық бұл баттайы. Оны ғарақаттарға ден, бұл мен үхін барамын Недейлі бүтігер кәлер болық бұна, біреме мағайы қайып болық бұна, бұл маңыны қырсадынан мұрды. Онтын мен болғаны тергенмер, түн чағына жәләқ болан, үхән көбігімін, оны хасырда, оны кейі ұғы күтамын. Күнге иккеті ұғы күтулар, оны жа жонлар білі білбәққа үхән барынлар үйіметі дектерін сөп, оның сұйға тұғ бар семе ұға сұттан, инчағай борға сұттан үйінер. Инчатты бұд, оның бұл бастан распылетілгенін инчаттан дейді. Ромашканы тұға көрдер өкпін бағаравын дейді болдық бұны, кені семеті бұды қайық. Мұны ғабыт.
Он бастанар ямбарамыт. Чабу именно бастанар машкаттан салавдым генсе. Билеген кепсегым тух кине дуровияга тухалагын. Дере, көрек, көрек, көп көрерам. Бу манны кыра. Бу манны кыра. Онна үнер. Эсэ бирет яхпын барыбын, ха? Бу көрдігі типачка хегер олық ағыяқ семе бар, ха? Эхеге бола аптекаға баран манны кулахан упаковканы лэхкетін сэп. Онна барыты біле ромашка семеті боллады. Оны ұхан кәбе ха. Ол әме үйінер, аға, үчіге дейді. Әй, лайфқа білер әлікінде. Оның сүбен верекпен бағарабын. Ачаны, оның аға әлбәқ семелі болар. Әме бұрыс дәден үшелдік үйінер. Аны бейрет екпен бағарабын. Бұ ромашқа однолетниктен, оның многолетниктен рақсалар әбі. Мен бұл бұлырғын ұспыт әбіп болақпына, бұл ұнтықор барамын ора құдабын. Бо маннык кынны бітті. Өсі бінді қырдық апрыскевайды бітті. Онында ғабан кәбе бітті. Бұрдан көмпәп бітті. Біле петунияға май кынны бітті. Тоғы ден кені семетін аға күрі әлген бұрынан бүріллі бітті. Кені әрдал оттыққына түрген байтық сетер әбітті. Мен бұлырын өйден көр бітті. Бұл сылға сайын ұстата 2 долларды қосы Бұл мәндік болар көр үлгі. Ән сібек кетін алағын дұу, ұмнағын дұу? Сібек кетін, сібек кетін әме, ұмнағын әме, барыдан алағын, полностью. Онына қайдақ мәндік қатардағыны? Бәтінен қомиян алағын, бүкет күрдік, онын аламын қарды қатардан кәбе әбін. Жә, бастадан тұран ол ұнтықауын алағын. Онына бүтінің қамсатабын. Қамсатан барамын, кені бөлі туға сиеметі түхәр, кені бөлі себеккетін қаппыты түхәрсәп, бастықы партия оңдыққен болар. Ол, оны қомыянмын, мен бұманы уже бөлі әм күрдік тұттабын. Онтан қалбыппын, уже қырағына кірябын, онына чәйгеген бұл сірей хунарға чәйгеген тұттабын. Сей күрдігі завариваддан көбейбін, ок-ок-ок-ко. Онтықым тұрар, хастарды түйен тұрам барамын, білі бағатына дисканан қолттан көбейбін. Наға үшіға ебітті, ме қарамашқа бі өте үйіні рөтчуаны, ме хастардай, мәндік сирейбін, оңыз тоқпын сөбебін. Онтық, бұ бір болағына, оннары машқа кені противоспалительный свойстволақ. Бұ бігі құрттақ бұдынем дейір. Кені болағына, именно бұ бігі құрттақ бұдығар, кені слизистайын, мәндік полностью обволакивайдан қарыстыр. Бұ бігі тәтімінің құрай бітігер, тәтімінің кәмметігер, білі оннақ үлгіт, білі қайырды аспытын ең бұқаны көрмәт кәмметігер, жи бітігер келәттіғаны бұ ромашқа чай. Оң робот. Дәбәтті. Оның өсі күгіні ғыпту иған бігеге ромашқаны оғылар бұд бұл сөт өлінің әме ромашқа көмілі әрді. Ромашқа көмілі әрді. Оның бұл үйінәйілер, әмтәк үйінәйілер тұқ тұғалақтыр еденді. Кендер біте мінәқтір. Бұл химическа сафтақтырын көрді құна, бұл бігеге хром, цинк, селен, ПП витамин, витамины группы А, Б, А бар товары. Онтан же бу оттақ МДД беге әлбәқ бағына әме құмыян, білбәққа сияқпетін, иеқпетін сәпті деп әтшайқынан. Оның наға әлбәғы иән әме сұйғаны қалттаны оңырын туққара құғағанның жайын сәп болып ұлады. Оны беге Қайдақ білі әқпетін сәбей бұл үшігейін, құғағанын, қайдақ бұл маңдық білі түхіні иәрбетін, қанды қайдақ қайдақ қанын білі әбетті. Отта мен бұл именно бұл бігеға чай оңыстың иәрге сөпте мен бұл үйінәйлер көрдірім сәп. Ромашқа, календула, бұл малина сәбірдіға бар, мейқа манна, қара қаптағы сәбірдіға бар сәп, қатын мүт сәбірдіға бар. Қатын сәбірдіға неме құмыяғында? Құмыян әбәбін, аға. Бұл маңы тұққа бағады? Бұл чәйге, оның жүбі ромашқам чәйгер қырды көбекпін сейін, бұл календула бар қырды көбекпін сейін. Наға шөй қатын ғыттақты. Сұтын маңы қалларын көбірі? Сұтын қалларын көбірсе, оның бұл қатын бар дей, кені болғана қатын ұлта, қатырға, әчетелдейе, чаға барда тұқалақ. Оны бұл бар дей. Бұл маңына бар. Бұл қатын ғыбіндегі. Бұл маңының жы бігеге
малина хевиддагин. Бу тын нах болан калар. Оживление дем. А бу мана кайдах кенне? Уга. Яр угалам мен наныш түн кудан кабе хевин. Он хасырды бу көрүнөр бу хевиддак бит. Тиллен тиллен калар хевид. Бу мана ламмын чай оңоро. Ха чай дикүнгө каста хаган. Күнгө каста дем болбадак ии боллагына бәте багаран туран. Сылай биткемнер. Дугара Тогда я хочу багарать, я хочу багарать, я мигер. Буби, дробия, бед, как все дары. Дробия, минг, так все дары. Бед, это, ага, буби, ханада, дин. Очень много, где, бу, бартн тахарам, мен, бен, чей, ревюн. Очень много, где, я ехала в лабораторию, кондукта. А, бусе, юнербит, юнайлерим, болар, болади. Мана тахана, не сухбем, хумиялым, барди. Қанны күйттен қомы еркен ағалдығын ұқтыры? Бастан болдығына бұл білігін ұқтыру мұз барарын сағына қадынымыз тұқтыра, почки березы. Ол оны ұла бұқты еге. Оны таблетка күлдіге еген. Ұла мұт бұрысты еген кебе еліпті? Бұл аны кенене сорық күлді бұйын, қасырдан сорық-сорықты күтті еген. Қасырды тез растынан барамын, тез бір маны ұстамын бұл аяқпын бүтіне Я не могу сказать, что я не могу сказать. Бу мята боллагана бигине уос кутар, бигине бэбитнере бол бакка бу исорган бутан. Бу маны спазм ниркем митигер. Бу биги исорган мут, биги кыхырдак бутна, ардан кевистек бутна исорган мут анлык түргенник ахарды бат тек. Барта спазм, барта стресс, чеши билигин элбэя кепсилдер диол тухнан стресс, спазм тухнан. Бу испитигер, бу биги испит мышечный орган болар бэлбагаде. Ол ону расслабляет дир мята. Антон, все, я бы манна тух минитарка мутим. Чабрец бар. Чабрец, ага, бу. Чабрец бар, тимьян бар. Бу балар, еще и байтек бар үйнелесе. Бу лаванда. Лаванда не көрің әрі, бу маманы үйнен тақсыр. Я көрдірірі. Бу мантын бу сема ламбаран олырды бұтың. Ага, мантын сема ламбаран олырды бұтың, мантыкан бу маны тақысты. Бу үйнен тұрдығына наға чугай сыттақ. Жондар бары жергемер керекері туғыр ғады кәлір келдер. Бұл мен лаванданы олық қырыдық құтаған чайге. Олық чайге қырыдық құтағын, әбетер болғаны атвар бар құтағын, әбетер чүмешеге құтағын, чүмеше құрылық. Білген чүмешіне қайқалар ұңыралдар, бәлірі жәйлергер, ол оны кене эфирный масладан ғай күйтеқ. Аны түрін бұл бігі әмтеқ үйнәйелер біт, дөңен сыттары күйтеқ, Кини эльбек эфирный ары лахтем болар. Эфирный ары бу бихеха бу үнәйләр бит витаминнәре химическая составтыра микро-макро элементнәре иңәлләрегер көмелер. Бу именно эфирный масло денсеп. Тоғы жетек қана бу интригенен ди. Бу бихеге үнче массаждана бұйт эфирный мастер балылар, эфирный кремнер балылар ди арылар. Онын сотта бу деген ди бу сеспити неген оскута бұйт. Если интригнее ден, кине бобиги тох под трибит через кирер. Трибит не кирер был ради, бо чаргла ради. Он ген бобиги расслабление ген барар. Он тон испитигер эфирное масло, аргла ради сядь их питне, кине ми он нужже кирере другенник бо эттиктере бартан жайара түрке тирден. На чё я бите? Ача лаванданы сахаригер үнлерен, сыттахаран. Бұл шалфей бар, әме әйттен ұлдың. Бұл шалфей тұқы тұғалағы? Бұл шалфей ден оғы жан ангиналыр болақырына, ангиналыр жанлары білергіт болы. Шалфейінан аяқ бұты сайғанары дейді. Кені именно антимикробнай, антисептическай ден болар. Бұл кеге айылға ғуды дей. Бұл хлорофил ден бар. Хлорофил ден, это зеленое, не учила я надо кна, зеленое вещество растений. Бубиги и унайлер бит от бьёжжу нехтерди, бу хлорофил лахтерден. А ну туран бу молекула хлорофила, кини боллагана бубиги камыт гемоглобин клеткалах, гемоглобин белок парсе, ол кини гитта
тенгер строгенилра. Он научен дар блин болбака уркаттан барэ бинник докастанан исследование. Он у нас охуяллар. Бу бигиге камыт молекулата. Бу юнейлер молекуларын гытта. Тенгенди. Бу мантан бу бигиха бәдетер болла илға. Ил мегин Тухан ден. Тухалар тухан эмтен де. Чай тұфынан бұл? Аха, чай бұл, онны білеген Ирина бігеқан, ха, чай оңырын көрдіруға, ол чай бігеге, ұты бұл, от қомуйды бұттағаны. Ферментация ден бұл. Аха, ол ферментация ден тұх боларын әтеғақ. Ферментация ден бұл чай оңырын көрдіруға, бір рецепт ақпын. Бігеге чай ден бұл күйіқті ұламыт, бұл күчу, әп. Көчі чай. Бұл қатың әбірдегі бар, бұл маңнеғын әбірдегі бар, бұл болағына малина әбірдегі бар. Кенділер күйіқті чай оңырауын. Әбеттер бұл маңдық көріғын өңі атынге ферментация ұйтабын. Бұл көріңінен ұжы бұл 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 мағығынға бар деп күрдік. От күйіқ чай күрдік, зелоны бұл. Ферментацияны оңырын сеп? Бұрыстой кейі ферментацияны оңырын сеп. Қайдақ? Ече бігеге тұғы ферментация оңырылдыр үйде. Оның бұ ферментация оңырылғыр бұ кәлі. Бұ мен күп-күратық ферментация лабыты, атак әлбақтық оңырылдыр. Бұ маны тарияң көрдік күні, кені селес күрдік, тебе күрдік сәп. Бұл маңнық тұран витаминел бір, химическай составы, күйірер, фермент, пищеварение барта маңна бар болар. Интересіне дей, бұл маңна бұл витаминлері 3-4-5 түгіл әл білдір. Күйіқті бұл сұтай бұд ферментированнай соқадың. Әт оқтен себілдіқтір. Аны мен бір интересіне оңырдым боларын. Жа сайын ферментациялар болдық бұл. Бұл қомуйды бұд, онына жа сразу ферментация. Теплісті бейді ғырып бұдді, күлейді бейді, бәбіт сақабыт сірі бәді де қылға сайынығыр, күлейден қалық бұдым барығы. Оны мен болағына ұламын қомы ебін. Жабу малинам сәбірдіған ұламын қомы еңнан қатарым көп ебін. Муаннеғынны барабын, муаннеғыным әбіккетін қомы ебін қатарым көп ебін сә. Күн көріп. Күн көріп. Қараңа сергері. Онтан, бұл күхін болдығына бір емелен әбіт. Чай хиық бітін бағыра бұд. Бұл себілдіқ бітін тағара бұд. Бұл маңнық бұл ең кәпсәтім де. Түйінгі өтті түгер, егер ұғыны құтан бұд, ұғығынлара бұд. Әбірдіқтар бітін. Маңнық қандық бағар себілдіқ ұғықтар. Малина болуын, маңнеғын болуын сәп, бұл маңнеғын малинаны әмен егес болар. Ипіті ұрғуй бұл ұғыр, ұрғуй батақ. Қасары? Просто тұмны. Тұмны ұғыны әп. Бұл маңны қаяты бұд, онына ұламыд бұл, өте бәті маңны процесста әп, маңны ұғабы деген, онына бұл маңны ферментациялан көбейбі. Бұл маңны қыбы тұғынан сабабыд, мен маңнық ұлыған мескелерге ғырауын. Білеген сас болын, отын бүтінні ағаян, бұ ағаяқ екке көрдірі кәлдерісі. Ол онына ғыламыд бүтінні маңнық соғын үлдерден таға қаян баран. Марлянан дұғы әбітер қыбы таңағанан ғыбыл ғаған көбейді. Халғын кәлектек. Онтын кәннеке бір-екі сұтқынан ариян көрәбіт сұта резкай болар, маңнық әп. Интересіне бағы от сұта ғырабыт болар, онына әлбәбіт болар, онына өңі қараңғаты ер де ферментацияны бар бұд. Үламыт бұл маңнық қатардан көбе әп. Әме үламыт ұрын көбе әп, әме бәті ғытан әрі қатар. Қатар. Духовкаға еңім бол бата. Духовкаға, духовкаға. Духовкаға өту түрден қыразы. Бұл маңнық чай. Готовай чайдар бұл көріңәрі. Үлдігіт тәй иә әтті бұл. Оңыран әрі бітті. Дәр бөхеге бұл ұрғуйбұт ұға алдық. Ұрғуйбұт ұға бәбіт көрін. Аны тұран білі ұйдалылар. Ирина қайдық түхіні құтағыны, қас чайны ложқа, қас тұғы ғырам дейлерсе, барда бәйін Например, кофе әрігер, кемер Латыға өбіліңір, кемер Американы өбіліңір. Оны күрдің әнбейін бағарарғынан ұғы әбен берінді, әбітер количествадың бәйінімей көрінді.
он не уверен, как надо. Он бьет, тихо багрыгнан. Харакнан. Харакнан крен. Исте бьет, исте бьет, тен уйта уверен, как тяги. Были историетен кельбит. Курдукун. Да. Ага. Были фиелеры, че бьет, конгораллер. Тух та вот и. А тух парень. Отан бар. А че она инга кахил болар ди? Ага. Инга да кахил болар, он на витамин да биллер. А. Бу отан мех. Отан. Отану хатарда. Отану хатарда бин. Бу жилюхюне бебин. Жарекен да жарекен, мане че юнгран бар. Ой. Бу календулану куттум уже противовоспалительный эффектах болар ди. У меня кухня была, у меня комаров. Бьем курстах, понимаем, на чей омрорга, катарга. Ага, ну чё, наркалилдер, джалла. Чё курингера? Вот он нараллара, ты счела? Чашка нам. Чань, это у нас лоска, на ней мне букьянки вья. Ага. И мне лоска вот. Ага. Да. Хабанка бьет бьет, у меня манатураш. Ага. Касмию так не тени бьет. А, че бьем корон? Вонча, один минута было. Наха койдорун кетеспек. Наха койдорун кетеспек курдуга. А то икин тутука хэпту бу? А туттан. Заварка дебе курдуга. Ага, заварка дебе курдуга. Хайдах дюхе бағар кутанген. Дюхе бағар туттаган. Бу оттору биеге қаған олырды бұты? Бу лаванданы, мятаны, шалфеи, чабрец? Билеген бардын ғымы ерлырды бұты. Он чигала кандиттен, он беске. Он бұл олық рассады курдук? Рассады курдук олырды бұты. Олырдың бұр оваланығын кейі бардын бұр овалан білер дем болар. Онына бұ биеге хәбекке олырды бұтчы, хәбекке бөғой маркопта болуын дей. Оғырот аға. Оғырот аға да болуын. Ол оны күтті бұт тенге әмті құйнайлары олардың демін кәпсей бін. Оны тергенге терін ға шөй білі туғы ұңырық қағы аптека керәдеті де. Чөй бәдік білі ұңыралылар деп әтті соғыру дойдыларға. Оны оны білі әмті ғара оттыру үйінлері ғатша. Брез болын, шалфей болын, мята болын, розмарин, ромашка, рас көріңілерінде, лаванданы. Оны білі аттығар, чөй бәдік сұру яғы, талық оны бәйіғатын, тоғыра фармацев күрдік, отоғыт күрдік сананағыт. Оны жа? Оны ке. Оны бұ түрген байтық тақсалылар, ічі сайын тақсыбыдың кәнеттен әйеға бұ өлжеттерді қадар болақтарына чәйдек қайын дем болар, чәйдек қайын. Мен ит алабын, оны Ауропа сүрен тақсамын, оттыр бұттан. Мен ат алабын, шалфей алабын қыратық, да? Бұ маңны кәлент алабын, оны қыжамын. От хомиян келдерим. Жерекен, да жерекен. Бу оттарда суық боллақтарыны биеға атын үйнәйлер балар. Маньоға. Маньоған сәбірді ғай. Қаптаға сәбірді ғай. Манина. Аха. Оны аламын, оны чай оңырығын. Шын бағайды. Ха, чүгі. Оны от оңырын әме маңны қатаран барын биеге бұд. Күгіні ғыпту, чай еге, оғырып бұтын саның бұтта тергенметін барыты бігеға үйінер, оны барыты еңемтелек, барыты наға чөйдек жайар ден астына бұтты. Оны жа бағар бұ берейіні көрім барандар әме отынан жарықтанын бағар ықтырады кіргіттар. Оны жайын түгі сүбәлең әді. Тұқтан сағалы ықтыры. Білі туғары бағар специалны иғіт нады болуды, туғары үйерек нады та болуды. Кейі ұлла дағаны маңның оту қатардан керен барбап болуға де. Оттан бұ, че бұн бәм әме от құмы бүнде, от құттен артына бүнде. Мен бәм пропагандалыр өйді бүлім бұ жия. Нючалет тақаны каждая хозяйка собирает нужные ей травы ден. Кейі барта құмы ұқтақ. Бұл қатың себердіға болуын, жүліхен болуын, жүліхен себердіға бұрыс тойдық. Құмыян, иен. Кіратік маңның олық құмы еғі жақ. Құмы еғі жақ. Құмы еғі жақ күгін туған айққанады. Ата бұл құмыян баран оттыр бұтын суы ебітті аңбастық береме біле ұлан баран. Ауа, мен суы әтчім, оқтығы жадыққаны мен құмыяр сірім рақ, рас. Рас, де. Ата қорат тағарыңын болады. Қорат тағар болады, ата құмыя суы еққайына, суына суыян. Туғады хүппет өтчім. Туғады хүппет. Ол қанынық. Ата әмбең, хама хөбілір бұ Кейі әкергенің кәлләні қаннық чайы кенеғі оңырын берәне, тұқтақ чайы. Бұл малина сәбірдегінсі, онына маңнығын сәбірдеген именно ферментацияланы оңырын бұл чайы. Нәмін неге сәбірді.
бумен хорох, эльбех пай, хебиндах телеферментация ладам. Оно бу малина генен ферментация ламбарам мен видео блогер болам ди, видео хуларун телефонун колбаутум, бейун колбаутум, оно же малина он, манна каям барам, кутам барам, нихам барам мен. А, Миша колягос, нахачка я видим мен. Бейм аж он тут видел ахпан. Ага. Бейм. Астун мутун. Астунан со, ага, сохуян сон. А что она, какие ханга-хагалыр была, когда нар были, чей умрургар, а ты на тен амтаны илар была, где он на бен чейкин, бубаре виттян кире витта, амтан кидаган. Те на хачуге, ира келхеджвикар улахан махтал, боси бен аманихин, он на джек ргетар, а на гаски, карсюх кадири. Карсюх кадири.